na med i kasno ljeto. Poput sunca, njena sreća skrivala se iz oblaka. Ali onih dana kada je bilo vedro, molila sam za poneki oblačak. Kavu bez mlijeka i šećera ispijala je po 2 sata. Na kraju talog sna zakupila žličicom, kao da sve skupa nije dovoljno gorko. Potonula bi nekada nogama čvrsto na tlu, u sobi samo njoj poznatog svijeta, ostavljajući za sobom pritisak u ušima. Kroz godine su joj postali profesija, valovi riječi iz epicentra trenutka, vremenski kratki, s dugotrajnim posljedicama.